Yibe pinda, ne yibe pinda, sor kuka kajo. Kodoramba ne yibe pinda, ne yibe pinda, sor kuka kajo. Good morning, bonjour, neighbor, ani soma walige. Sam wama ne paso wama bola yakda. Good morning, good morning, how are you fine? Kosanda togom kanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neighbor, ani soma walige. Sam wama ne faso wama bola yakda. Bonjour, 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 bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Osanda tokompanga te sambange. Yane mbato bine silga. Good morning, bonjour, neighbor, ani soma walige. Aw rũndã yaa arzim wɛ mɛrem he. Yaa sɩda tɩ ninge doosa sãma sãma tɩ sudg yaa. Rũndã sɩd yaa arzũmã d yãame tɩ rũndã zũmã wã me sɩd yaa zũmã kãsenga ẽnd d na n pʋʋsa nebã fãa gill kɛpɩ la d lagem taab n kos Wẽnnaam tɩ tẽngã gãand bãane tɩ laafɩ le pa n kẽ Burkina Faso la Wẽnna kõr ko-yũudame yel-sõmde tɩ tar n dabda kẽed rasem piyaoogã pʋgã wotone tɩ yaa rasem piyaoog ninga sẽn yaa yel-sõmd baoob wakato yaa Wẽnnaam yʋʋr pẽgr wa Wẽnnaam yʋʋr pẽgre a wakat la wotone ne ned miime tɩ wakat kãngã pʋga d sã n lagem taab n kos Wẽnnaam, Wẽnnaam na n deega d kosgo la Wẽnna reeg d kosgo, Wẽnna gãneg d tẽngã laafɩ n kõto rẽnd rũndã yibe wa tõnd n tare yaa wotone salmã tab soaba. Aw yaa sõma wʋsg yɛrga ninga doa sõngo. Yaa woto. La al fo sẽn zĩ woto yaa fo pa kelgda reene amina tɩ malɛgã naag n deeya tɩ sõnga tɩ yaa fo sẽn ne wã masã wa pa naane zĩ fãa la n pa rɩɩbã zaman pa gẽ laafɩ tẽngã meng me ba lebga bõnd bõnd na zemsame hey tãn koɛɛmã ka le waoog yãkd n met lalsã ye ned la y tog tɩ yɩa tɩ yaa n pa re pa tar yella võore. A yẽ wã yẽ zĩ-kãngã rẽnda tãn-koɛɛmã sõor lebg wʋsgo. Tãn-koɛɛmã sõor ka le waoog n taam ne taasb. Bũmb n segd n tus bũmb kɔa. Ya wa. Yãmb pa. Bũmb n tusd bũmb tɩ lalga paam n doog. Ya wotone. La sẽn da met tɩ wa lebg kuu-kuu woto wã pa tar yella võore. Bɩ d pʋʋs sõmbo tɩ na n zemsame. Ya wotone. Rẽnde rũndã yaa tõnd be arzũm dãmb wã. Yaa woto. Mi tɩ saamba kana zoe kelem yɛla n pa gõe. Yaa soaba kana zoe kelem pa gõe la rũndã wã nan pa ne mesaasã nande. Yaa woto la. Yaa wa. Rẽnd d be arzũm daare avril kiiga rasem 14 2022 wã yʋʋm pʋgẽ la tõnd be wotone m saam-biisã fãa zãn kɛpɩ avril kiiga le tara zoeese yaa dagdage a zoeta wotone n dat n tog n bo zĩig n gãande yaa sẽn tar yẽr-sog bala n yẽresdẽ la yãmb sẽn ne wotone wã dẽnde rũndã yibeega leb n paama tab arzũm wotone d na tẽ tɩ a minengo Gilbert min n kẽ ne sɛba roogã pʋgẽ Amed Yameego Amed yãmb yir n yãmb wɩʋgã bãmb n be masĩndame wã radio wã y na mikame tɩ pʋg-yẽsengã Mariette Kokoaga bãmb n be television wã masĩndame wã n get tʋʋmdã yelle ne sãmbg yẽsengã Adama Drabo yaa bãmb n be be n na n get tɩ tõnd koeesa tã yãmb sõma a Moyiis Sibri Sano yaa kamera wã get rũndã yibeoogã Aurélie Som tore yika pĩnd n wa bãmb n ges ne sã manegd yelle vẽenem naaba yaa Amadu Wedraogo Abdul Fatah Tasambedo yaa ned la ning moasã. Sẽn be beene woto tɩ tõnd sẽn tʋmda fãa yaa yẽ nengẽ la a togd n pɩɩ woto tɩ yãmb yaool n deeg tõnd masã. Dẽn yaa équipe ning sẽn be lillẽ wã, Alaji Zeda Bubakar Sɩnaaf ne yeela yaa bãmb la wotone équipe kãng n na n tɩ yeel tõnd la b sõng tõndo na yɩl n bala tɩ yãmb ne tõndo la y kelgd tõndo haya tɩ ra wa yɩ lik bĩm tɩ y pa tar yɛla võore, yaa bãmb n na n ges tʋʋm kãng yelle. Dẽnd m saam-biisã fãa sẽn kɛ pɩɩd pʋʋs n bee ne yãmba, yãmb neb nins sẽn be Burkina Faso ka, n be Côte d'Ivoire, sẽn be nasaar tẽmsẽ wã, sẽn be Congo Brazzaville, Guinée Conakry, Mali, yãmb be tẽn-tems ning fãa sẽn kɛ pɩ n kelgd tõndo nong n boonde lame taasde la d koeese tõnd me sũurã yaa noogd pʋʋsda yãmba reeg sõora équipe pʋʋsem yelem woto. Dẽn sã ne tõnd sẽn be kaane wã rũndã yibeoogã a gɛfa tɩ kãne zoe pʋgdẽngã Issa Mermo sãafo bãmb la n da maan doaagã yãrgame sãn maan doaag woto sã sɩda ned na dee a mina tɩ zemsdame kɔa yaa wotone. Dẽn yaa Sheeka Miida zũngrãn zoa wã meng la wotone d le mikdame tɩ yaa Sama Mahamadu Lamine Kõn biiga menga la wotone. Alphonse Ouedraogo ala gita mbura kõorã sheekem na la mam pa mi na n tõoga sheekem na na n tõogame mam mi tʋʋm teeda naag n deegame pa reeg pa mi yãmba wa yã na n paama dépã sẽn kɩt a zoe yi wogdgo. Ya woto la tɩ n vilga sẽn be roogã n pa yita ba mi yaa rẽ n ka kengd ala giwa pɛlga sheekem na dɛ. Fo mi vĩndame wa tɩ zĩiga tɩ ala gita mbura yẽ tɩ rẽ n sakda sheek ne zu-beelle. Pa tõe n vil woto ye. Sheka yibe vile pe na sambo ngey ya woto ne. Den der pʋʋsda nin-buiidã fãa zãn kɛpɛ le tẽedame t'a Yisa Mermo sã paasame ne Alphonse Ouedraogo yaa wogdgrã zãana ba pʋlemda kõorã menga la wotone. Dẽnde ree pʋʋsem n taas f saamba tɩ sõora équipe lame tɩ pʋʋs b sõm sõmbo. Ya wotone, b keemame wẽna paas b keelem. Amina. La barsa me wẽ zaame n da togta. Tɩ fo ra wa ne koe-kãng n dat n togs tao-tao tɩ la moori kiba kãngã fãa tɩ kẽ zamaana tɩ yaa wotone. Fo me rɩs tɩ ta yaa tɩ ya kibe ket wa. Barsa wa be yɛɛne. Kibe ket taasda koe. Yaa woto wẽnd kiba ra taase. Barsa me yaa bũmb yãmb tɩ taas la. Yaa woto. N wee tɩ kʋd kam me wʋma võore. Mam pa wʋm ne wã võore. A fo pa wʋm võore bɩ ba tɩ sõora sãnda yaa togs tɩ wʋm. Dẽnda Alphonse Ouedraogo Issa Mermo Safo Salamata tab soaba Alaji Zeda Bubakar Sɩd naaba bãmb wata ka la ka bal na wa paam tõndo tɩ sõsga kẽngre bɩ d zoeta tao n ges sɛba ne wama zut koeese bũmb ning sẽn be beene tɩ d na n bʋʋga savane yaa bɩ koɛɛngã. Yaa sɩda tɩ Le Quotidien sebra ne wamda zug rũndã yibeoog b talla tõnd n kẽng ne stade du 4 août wã b sẽn na manegdã wã b yeelame tɩ tʋʋmda sɛɛbo yaa ka la septembre kiuurã sẽn pisi la nii 2022 yʋʋmdã sebra ninga nu-zĩigẽ kiba kãngã n be beene yeelame tɩ karen-biis nins sẽn yɩ école professionnelle dãmbã pʋsã rat yeelame tɩ élève professeur agrégé rãmbã sẽn be enseignement secondaire pʋga b yã sẽn gũudame n data n tɩʋs b karengã wotone sebra ninga yʋʋb zĩigẽ yeelame t'a Sibore Ginko, inspecteur du cadastre goma sã ne wala zĩisã wɛɛng n Burkina Faso kaane a yeelame tɩ promoteur immobilier sẽn pa tara sor kũuni t'a a maan lotissement la a leb n pa tar b sẽn boond tɩ titre foncier principal la nin-kãngã soab pa tõe n paam titre foncier n kõ a raad n se nend yaa wotone la a kõ vẽenem sõsgã pʋga dĩirẽ n teere wa zĩig n talla tõnd n kẽng ne pisl n tɩ wilg tɩ mobila yembre la tãnsoab n soosa reya yã n zoe ne wa nob yã yeelame tɩ essence tarfikã yeelame tɩ nebã yopoe sẽn yaa homme de tenue rãmba la b tall n kẽng ne bãensã roogẽ bobo dula so tricycle dãmbã montena wã tãabã bãmb n yɩɩd bãmb koabga la police municipal la yõg yã tɩ be fourrière wã gorom nin-buiidã yi n kẽname n gom tɩ b ratame tɩ b maneg bʋɩɩmã tɩ bʋɩɩmã yaa n kenga wʋsgo sebra ninga yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene ad yaa Le Quotidien wã n wamda zug koeesa la woto rũndã yibeoogã. Aujourd'hui au Faso sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã yaa transition a zãab yella b gomd n tõndo b wilgame tɩ président du Faso sɛga sã ne wala neb nins yaa ambassadeur dãmbã tʋʋm no-bɛ taoor dãmba sẽn boond tɩ corps diplomatique sẽn be Burkina Faso kaane b goma wala transition a zãab yelle sebra neng piiga la yib zĩigẽ y paamda vẽenam goma ne tõndo tɩ catholique sõng tẽedbã sã n ne wala b tẽeb soto aka yelle b wilgame tɩ tʋʋmna a le n paka kʋɩlemse sebã nenga a no-zĩigẽ vẽenem wata wotone. Région du Sahel la b goma ne tõndo gɩbo sẽn paame tɩ lɛɛbrba na n leb n tall teedo n kẽese tẽngã pʋga sẽn tũud ne sodaasã sẽn yãnd tɩ n na n yãagba tɩ mombila wã sõr ka tɛka na n kẽ tẽngã pʋgẽ. Goma ne tõndo Mali transition yelle yaa yʋʋma yiibu la transition na n dɩke premier ministre a Choguel Maïga togsa wotone sẽba nenga a naas zĩigẽ. B wilgame tɩ stade du 4 août malgrã yaa milliard 14 n na n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ n kɩt tɩ tʋʋmdã a tõog n tʋme. Rẽnd yaa wã n be aujourd'hui au Faso. Rẽnde L'Observateur paalga sebra pʋgẽ la d na n kẽng n tɩ leke tɩ L'Observateur paalg talla tõnd n kẽng dõosẽ sɩlg yirã ada wilgame tɩ beene wã tʋʋmdã yẽ pa yekd wa sɩlga sẽn yekd to-to wã sebra neng 18 zĩigẽ y paamda vẽenem beene tɩ min sẽn ninga sẽn geta kẽna yel-zẽka b noor kẽng n tog n ges tʋʋmdã yaa rẽ gesgã poore la koe-kãngã yaool n yi beene wotone b wilgame tɩ karen-saamdem nins yaa na zãmsd tʋʋmã n kẽede ne bãng bɛda korengã wɛɛngẽ wã b wilgdame tɩ beene stagiaire dãmbã zẽkda koɛɛga n gomd beene wẽed kũnga sebra ninga nuwã zĩiga yãmb paamda kibɛ kãngã a ne yõ-koglgã zu-leesã leb n paas ne laafɩ zu-leesã Burkina Faso ad bãng mitbã gẽesda sola ning sẽn na n yɩ yiib zĩiga sebra nengã nii wã zĩiga b gomda ne tõnd wotone tɩ yãmb tõe n paame zĩ-kãngã y na n leb n yãame tɩ sã n yaa ne stade du 4 août manegrã yell pʋga b talla tõnd n kẽng bɩ sebra neng 61 zĩiga wilgame yaa ad stade du 4 août tʋʋmda woto b sẽn manegda wã a tʋʋmdã pa na n yɩ bee nana la a na n sabale dẽnd yãmb paamda vẽenem zĩ-kãngã b sẽn tɩ wilg tõndo bõe ning sẽn ket tɩ yaa wotone a ne tigim katolik tẽeb so-togsa tẽms toor-toor pʋgẽ wã b wilgame tɩ zĩig nins yaa zĩig yelmã ad b paka b kulems wotone tɩ y tõe n leb n tõe n kẽng n tɩ kaage sebra nengã naasã zĩiga b gomda ne tõnd wotone b leb n talla tõndo n wilg tɩ a gẽngeere ne neb a taaba sẽn zĩnd bʋʋdã pʋgẽ sẽn kẽnd ne tʋma sẽn ka ne poorẽ dãmbã bʋʋdã ad b maana bool b sẽn boond tɩ appel la n na n kẽng taoore leb n talla tõnd n tɩ wilg tɩ wakat kãngã ka wakat sõng n kõ sã n yaa ne doan dãmba la sodaas kẽere sẽn kẽnd ne sãasã yel-wɛɛngẽ yãmb paamda pa sik tale sẽn gom ne tõnd zĩ-kãngã sokame n na n ges yaa neb sẽn mi tẽn-gõnga arzɛk gẽesgo n yaa wag neerã neb n be Burkina Faso bɩ sokame n na n gese bala koɛɛga tɩ yɩ faransɩ yãmb na n paama vẽenem zĩ-kãngã pa sik taal wa n soka a meng la a goma wotone b leb n talla tõnd n kẽngsa nin-wɩsgrã pʋga sã n Rahimo FC bãmb ne wilgame tɩ bãmb sẽn tʋm tʋʋm ninga yaa tɩ bal tõoda raab ning sẽn yaa raab sõngã la baood sẽn na yel n tɩ tõog n yɩ neere yãmb paamda vẽenem sebra neng 17 zĩigẽ. Dẽn L'Observateur paalga gomda ne tõnd wotone d na n tɩ lika Le Pays n ges bõe n be be. Le Pays sebra ne wamda zugu rũndã yibeoogã b talla tõnd n kẽng ne stade du 4 août wã waoodg kaane b yeelame tɩ yaa milliard 14 sẽn yɩɩd wotone la b kam yã n na n kẽ stade du 4 août n lebg n manega wɛɛngẽ sebra nengã naas zĩigẽ kiba kãngã n be beene b wilgame tɩ tigs kãseng n maane b boond tɩ conférence la yaa arbitrage rãmbã yel football wã b yeelame tɩ tʋʋm kãngã tõeme n wa booge sã n ne kɩɩs taabã ne no-koɛɛmã terẽ rãmbã zugu sebra neng 16 zĩigẽ a Modis Drissa Sessouma goma wotone b yeelame tɩ aéroport de Dõosẽ wã sã n ne beene tʋʋmã pa kẽnde la tʋʋmã yẽ zoe n tʋma pʋsʋka koabg pʋgẽ yaa 90 wã n tʋme sebra nengã 14 zĩigẽ kiba kãngã n be beene yeelame tɩ b luga sã n ne wala groupe parlementaire dãmbã sã n ne ALT wã la b yeelame tɩ maître Guy Hervé Kam waa ne koeese sẽn yaa kegemse yel-kãngã zugu yeelame tɩ yɩl n paam yẽsgo ne tãnsoben soorsã b yeelame tɩ rẽndame tɩ b bãnge n kogle gũusem mengã ne rʋk põsgã koeesã pʋg talla tõnd n kẽng n tɩ wilge tɩ yɩl n mao ne bãag ninga b sẽn boond tɩ cancer de col de l'utérus b yeelame tɩ n sɩng ne masã bɔgd wã bee Burkina Faso dẽnd yaa Le Pays wã ne wamdã zugu koes nins sẽn be be la wotone. Sɩd wa sebra rũndã yibeoogã talla tõndo wilgi tẽngã taoor soaba sẽn paam sɛka ne wala b sẽn boond b rãmbã tɩ corps diplomatique ambassadeur dãmba b wilgame tõnd datame n kɩdme transition sẽn na n tʋme tɩ wa tɩ yɩ sõmbo n taaba yaa wotone la b kosẽa ambassadeur dãmbã tɩ b yãagba b tʋʋmdã pʋgẽ goma ne tõndo wa dõosẽ sɩlg yirã ministre ning sẽn get so-togsã yeele ministre zãmpa ligre zẽkam naoore n na n tɩ gese tʋʋmã sẽn kẽnd to-to la b wilgame tõnd wa mika bi-pɛɛlga la datame tɩ bi-pɛɛlga kẽne sã ne transition pʋgẽ b togsa wotone b sẽn gilg n gese tʋʋmã sẽn kẽnd to-to wã yaa tagsgo la maan yaa tɩ be sɩd wa yaa b wilgame tɩ ne-buiidã sari le n paase Wẽnnaam sari wã yaa woto la b gom ne tõndo. Rũndã yibeoogã sɩd wa yaa. Rẽnde burkinbia.com sɩta pʋgẽ la d na n kẽng n tɩ lek n ges tɩ rũndã yibeoogã burkinbia.com sɩta kõ tõnd kibɛ toor-toore kibɛ wã toor-toorã pʋgã b talla tõnd n kẽng burum burum ad beene wilgame tɩ kiiga yembr pʋga fãoob sẽn taa naas n maan beene la yɩ fãoob n pa rʋk bãn tɩ yẽ n paa pʋgẽ b gomda ne tõndo zĩ-kãngã burkinbia.com sɩtã pʋgẽ leb n talla tõnd n kẽngsa ne transition député rãmbã tʋʋmdã pʋga b wilgame tɩ sẽn kẽ neb sulã n boot groupe parlementaire dãmbã luglgã maître Guy Hervé Kam wilgame tɩ sulã luglgã pʋgã bɩ modge n na yeelẽ tɩ ra yɩ bãmb raab la yɩ tẽngã nin-buiidã fãa raabo la b na n tũ a ne needã rãmb goam zĩigẽ n boot tɩ fake news zĩigẽ ad beene goos neerã kɩɩsa gomd sẽn yi rasmã noore tɩ gom-kãngã ra wilgame tɩ sodaasã ministrã général de brigade Aimé Barthélemy Saint-Paul b yõk b lame rẽnd goos neemã wã kɩɩsa gom-kãngã b yeelame ad yaa needã rãmb goam la wotone gomda pa sɩda b togsda tõnd wotone d na n mikame tɩ n kẽed ne transition wã tʋʋmda wotone président du Faso sõs ne ambassadeur dãmbã n na yel n tõog n wilg tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to la ninga la b leb n tõog n tʋme tɩ yaa sõama dẽn burkinbia.com sɩtã pʋgẽ d sẽn lek n paam bũmb ning yak n kõ yãmb la wotone d na n tɩ leka l'Express du Faso sebrẽ wã. L'Express du Faso sebra ne wamna zugu yaa tʋʋm noorã taoosg paalga a Jonas Bobo Bayolo fot la b ning beene n wilgi tʋʋm no-bɛd ninsi sẽn gũudi tʋʋm bɛd nins sẽn gũudi nin-kãngã soaba sã ne Sofitex zĩigẽ b talla tõndo n na n tʋma n tags n wilgi neb ninsi sẽn yaa b sẽn moon environnementaliste rãmbã pa leb n dat tɩ na n yɩ wala sã ne tɩɩsã namsã n na n yɩ bãmb taoor dãmba n gubgba sẽn ne tʋʋmdã pʋgẽ b zẽkda koees wotone goma ne tõndo mobilã sẽn mi n dɩke wala essence sẽn kell n tɩ menem woto wã b wilgame la tʋʋmdã sãn da yaa b sẽn moon tɩ trafic la b sẽn maan wotone wã rẽn sɩba rãmba maana tagsg wotone b wilga tõndo tɩ sã ne NTD wã kiida bil-bil fo bobo dioulasso yaa wotone la b gom ne tõndo b wilgame tɩ neb nins sẽn dat b tɩ Russie wa Burkina Faso yaa la yãmb sãn da tʋlg n kẽng Russie yẽ pa são rẽnd b gomda wotone b goma ne tõndo stade du 4 août manegr yelle koabg zugu yaa sẽn ta pistã la a nu woto la tʋʋmdã sẽn zoe n tʋma rẽnd yaa wã n be l'Express du Faso. Évasion, évasion a yaa Le Pays wa tʋʋm noorã sebra yembre a ne wamda zugu b talla sõsga ne groupe yembre sẽn boond tɩ igs kina buuri yaa reem dɛmd b sẽn fãoog taaba n na yɩla n tõog n kɩt tɩ stade dãmba sẽn yaa Burkina Faso kaan n tõog n yɩ zamaan zemse stade bɛd-bɛda international wã sebra ninga yopoe zĩigẽ sẽn ne kiba kãngã n be beene yeelame tɩ vɩɩmã kõbga zĩigẽ b sokame n na n gese rĩnga yãmb tõe n vɩɩmda ne taaba pag nenda wa n pa tʋl n zab ne taab bɩ sebra ninga yib zĩigẽ sokra la wotone b goma ne tõnd sã n yaa ne b sẽn na n dɩk toor zalle neb n kẽes sodaar wã Burkina Faso kaane sokame n na n gese rĩnga pa sodaasã sõora sẽn pa waoogã n yaa zu-loeesã sɩda sebra ninga yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene n baoodame yella tɩɩmã yã wã soaba yeelame bãmb sẽn wa n tar lagem n taa ne yʋʋngã yembr sẽn tʋlg n tar pãnga ne wã vẽkembeoogã bala a yɩ pa rat n yã maam yese sebra ninga nu zĩigẽ a zot n gĩnda maam sã ne sẽn togs la wotone dẽnd yaa évasion wã ne wamda zugu koeesa la wotone nunda yibeoogã. Rẽnd m saam-biisi sɛba la wotone la sã ne rũndã d sõsga pʋgẽ d na n paama sõsd n taase tɩ Cheikh Hamid Zungrana Isamer Mosa fo ka la bilfu d na wa paab lame tɩ d neem tɩ no-loeerã sẽn tar n kẽnd ning ning masã wã a kẽeda ra sẽn piyaoogã pʋgẽ masã dẽnd b na wa goma ne tõnd sẽn kẽed ne rẽndã koees pʋgẽ d na n paam tɩ Sheeka wɛgs rẽ kõ tõndo la a lislaam sẽn sõm n talla meng to-to rasem kãngã pʋga n tõog t'a no-loeerã tall neemã la yɩ sõm ne ka la taoore y na n paama fãa sõs-kãngã pʋgẽ Alphonse Ouedraogo d na n le paama koeesã taab me tɩ koeesã taabã sẽn na n paama yaa tɩ rasmã noorã neb kẽere tara makr sẽn tog n kalem ne goam tɩ d sãn ges bʋʋda tʋma sã ka ne a poorẽ dãmbã bʋʋdo ned a yembr yʋʋr n yit beene tɩ yʋʋrã yiibã pʋga pa n tɩ soka ne tẽng naabã yembr yʋʋre kõ vẽeneg n kõdo. D mim tɩ a ninda tõnde Pascal tɩ boond t'a maang naaba sãn pʋd wotone d mim tɩ yʋʋr pʋda welgr yĩnga kẽer zoe n sãmbdame tɩ yaa maang naab ninga neb sẽn mi tɩ be maanga yaa bãmba yʋʋr n wat wotone la d mikame tɩ kasogo naba ligd waame n na n vẽnege. Tɩ d bãng tɩ pa maang naab ninga neb sẽn mi wã ye. Yã wã soaba yaa gĩngr chauffeur ye, n da wẽndba n dɩk b vʋʋsem, yaa bãmb yʋʋr la sẽn be bʋʋda zĩigẽ. Rẽnd pa maang naab ninga nebã sẽn mi wã ye, yaa wotone. D na wa kelg b lame sõsgã pʋgẽ me. Yaa woto. Dẽn dũnna sõora sõsa sẽn na n dees neb nins me la wotone. Bɩ d kẽng n tog n kõ ne bũmb-bilfu la d wa tɩ paam yel-bũndã ne tagsgo Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd naab sẽn na n kõ d rũnnã. Rẽnde savant eko sõngra tõndo b yãada tõndo savant eko pakda tõndo a rũndã yel-bũndã la tagsga Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd naab sẽn gom ne tõnda la woto tɩ d na n kẽng tɩ wɛg n kõdo yel-bũndã. B yetame tɩ yãmb sã n ta tẽngẽ tɩ zĩr-n-beed koom pʋɩ tɩ zaalem bɩ bas n ki ko la yãmb sã n ta tẽngẽ tɩ sɩd koom ligd yaa tʋʋg n yɩɩd sẽn be yãmb poaasẽ wã bɩ kẽ sama n daa yũ yiisi ko-yũuda. Alaji, ya wa pʋɩta zaalem tɩ yãmb yetɩ b bas n ki ko-yũud be tɩ yembrã ligd wala yaa tʋʋg n yɩɩd fo sẽn tara fãa, fo paoongã fãa, fo sẽn zãada yẽ ligd yaa tʋʋg n yɩɩd, yãmb yetɩ b kẽ sama. Sɩda, yãmb sã n ta tẽnga n mik tɩ zɩlem-beed koomã pʋɩta zaalem bɩ bas n ki ko-yũudo, la sãn mikame tɩ yaa sɩd koomã la b koosd t'a koosmã ligd yaa toogo, bɩ kẽ samde n yũ tɩ Wẽnnaam yiis y ko-yũuda, tɩ y ko-yũudã yiib poore y na n yao samdã a tõog tõe n paam tɩ samdã wa yaoe. La zɩlem-beedã koomã yũubã poore yãnd n ket taoore, yãnd n ket taoore tɩ ligd pa tõe n dok yãn-kãngẽ. Dẽnde koɛɛ-koɛɛga ned sã n wa tudg yãmba ne bũmb sẽn yaa zaalem, yãmb yetɩ yãmb paama paoongo n dɩk paoong-kãngã n na n tʋm sẽn pa segde, bɩ bãng tɩ yãnd n wate tʋʋmdã poore. Dãn le ned fãa segdame n kogla burkĩndã, bale burkĩndã ligdã pa tõe n sõde, burkina ligd pa tõe n sõde. Rat n yeele ligd ka be sõor f na n dɩk n da Burkina t'a kãsga Burkindã tɩ yaa nafa ne a ye. Rat tɩ Burkina a ziirã yɩɩda ligdi, a ziirã yɩɩda rũndĩ wã tɩ-tɩrsã fãa, a sãnem n tɩ tãaga a gɛɛmã rãmba. Burkina zɩslmã yɩɩda rẽ fãa. Dal yãmb sã wa tɩ na n yũ koom sẽn yaa Burkin kãsgr koom, bɩ bãng tɩ yãmb ko-yũudã pa yi ye, ko-yũud nan keta taoore. Ko-yũud nan keta taoore, bala yãnd n na n wala. Yãnd n wate. Yãnda sã wa pidi wa ka saab n tãag karsa yaa pidigrã yaa tʋʋg. Dẽn yel-bũnda la woto la sã n kẽng tagsg wã Alaji Zɩɩd Abubakar Sɩd naab gomda ne tõnd n wilg n tɩ zĩr n be ned a yembr tãa sã n be sɩd dãmbã wɛ-sʋka, zĩr n be neda vɩɩ laafɩ pʋga, la sɩd soaba ye tãa sã n be ne zĩr n be rãmb sẽn taa wɛ-sʋka, a vɩɩ bug tẽnga tẽng zugu. Alaji. Yaa zãma a yiibu n pa wẽnd taaba. Zɩl n be ned a yembr tãa sã n vʋɩ nebã wɛ sẽn yaa sɩd togsdb sʋka, sakda a vɩɩm, bala yẽ yaa yembrã tʋʋmdẽ wã sakda a vɩɩm. La nebã wɛ me sã wa bãng t'a yaa zɩl n be neda, la ned fãa na n gũud f menga, la pa baood n maana wẽng kɔa mimba tɩ sã yaa zagl n yet woto bɩ maan ne gũusgo. Yẽ sakda a vɩɩm. La zãma a ye wã yaa wala togs sɩd soaba sẽn na n vʋɩ ne nebã wɛ sẽn yaa zɩl n be rãmba, yẽ vʋɩa bug tẽnga, bala sẽn yi sɩd daar fãa a paama beem. Sɩd sẽn yi a noorẽ wã daar fãa fo pa tõe n vɩɩmde, nebã wɛa fãa pa na n bas foo ye. Tɩ sɩd zabdame, a zabdame wa. Mood nin soaba soaba. Wa sɩd wa yiis wa ama tɩ b zabd n tẽbd n pabd wa waas wã bɩ tɩ zẽneb n be be, yaa sɩda n be beene. Sɩda. Dẽn sẽn togsda sɩda soaba, a sã n wa tɩ be nebã waya sʋka tɩ nin-bãmb dãmbã yaa neb sẽn pa rat sɩda, a vɩɩmã yaa wala sẽn be bug-tẽngã. Ao ren aha. N tẽedame tɩ tao tɩ y kẽng n tɩg n maane publicité wã n na n taas y la kibar sẽn kẽede ne sõsga nen-kãngã sẽn boond tɩ rubrikã la tɩ yel-bũnã ne tagsgã ya yʋʋmã wa la woto tõnd n maanda 2013 pa yʋʋmã wa ye. Yʋʋmã wa. N tẽeda yʋʋmã wa yaa zoẽ kius sẽn wate la yʋʋmã wa yaa na n pidi. Tõnd yãka yam tɩ yaa yãmb yaoolem yel-bũna la tagsgo ne yãmb sẽn kelg woto wã d na n yãlsa lame, a tɩ d na n yãlsa la woto nananda a sada boond tɩ suspension la m tẽedame tɩ yaa yãlsg bala mi n gom la a kɛlla dõ wã pa mi bũmb ning sẽn wat be ye la d na n yãlsa la wotone la na n kell n bẽda ka n togs yã yʋʋmã wa yaa yãmb sẽn kelgã yel-bũna wʋsgo yaa bũmb sẽn zoe n be tẽng zugu. Yel-bũna wʋsg yaa neb sẽn zoe n maan tɩ looge yaa buud toay-toay sẽn maan yel-bũna n wa tãag ne tõnd buudã sẽn gom moorã yel-bũn sẽn zoe n yɩ tɩ tõnd wʋme la tagsgã wã sɩd yel-bũn sãnd me yaa tõnd n naane la tagsgã yẽ pa yi ned nengẽ ye, yaa tõnd menga tagsg la rẽ. Dẽnd tagsgã tõnd yãka yam n na kõ so tɩ b yiisa liibd dãmba. Yiisa liibr dãmba. Universitaire dãmb sẽn tar tãabo n zoe n bɩ a zugu université wã nebã n zoe n dɛɛga n na n tʋm t'a lebg liibd dãmba la tõnd kotame tɩ liibrã sã n wa yi ned fãa modg n da n kõ a biiga tɩ nafa n na n zĩnd pʋgẽ, nafa wã yaa zĩbgo bala sãn kẽ universitaire dãmbã nugẽ a tõe n wa yɩ wala yaa baka sujet bɩ BEPC wa sujet rãmb pʋga a tõe n wa yɩɩ be modg tɩ kamba paama la bãng tɩ tõnd ne na n tika nugu no-tɛɛr taoore ba liibrã sã na yɩ na n ta wa bãmb piig la a yiib wotone volume dãmba tome 1, tome 2 n tall n dɩ tãag wa bãmb tome piig la a yiib. Tõnd tika nugu d na n tikame no-tɛɛr taoore n boond tɩ testament wã liibrã sãn koose ligrã pa wata sɩd naab nengẽ bal tõe tɩ ka ne liibrã yiib bɩ a sɩd naab pa kɛtẽ ye la liibrã sã n yɩ t'a sɩd naab be be t'a ka be yaa kɩɩbsã rotẽ la b na n kẽnga ne liibrã ligdi orphelinat rãmba wala b kẽng ne ligdã beene yaa Burkina ka la b koaasẽ bala na n kẽ dũni wã fãa pa Burkina bale wa n tɩ yaa tẽng ning la b koaasa liibrã sẽn da tẽng ninga kɩɩbsã roog b kẽng ne ligdã beene ade tɩ imprimer yãkda a tʋʋmã teed fãa sẽn dépensã fãa yãka yõodã la bũmb ning sẽn kell tɩ ra segd n ta ko-tɛɛrã ne ning n waane yẽ soabã b rɩka n tɩ kõ kɩɩbs roogo kɩɩbs roog sẽn pẽk wa wa sã n yaa wa waoodg ka la koaasẽ waoodg ka ne kɩɩbs roog sẽn be tʋgd n kɩsa beene sã n yaa Abidjan yaa Cotonou yaa Dakar yaa zĩig ning la liibrã koaasẽ b maan wotone dẽn nug tik ning sẽn na n maana no-tɛɛrã taoorã yaa wotone la na n maane na n kell n bẽda kaane kiuga yaa yel-sõmd kiugu tõnd be a rasem pi-yaoogã pʋgẽ bõe yeelame tɩ ned sã n kẽ ki-kãngã wa tɩ yi t'a a zu-nuus rãmb pa sa soaba yaa zu-be neda tõnd bõoda Wẽnnaam t'a ning tõnd fãa zu-noodã rãmb zĩigẽ tõnd sẽn bɛɛg b rãmba d kot b rãmb yaafa neb nins me sẽn beeg b tõndo tõnd kõt b la yaafa tõnd kõ b la sugri tõnd bõoda Wẽnnaam tɩ tõnd sũyã pʋga a pid ne nonglem tɩ vɩʋʋra tol n zĩndi t'a sʋtãan pʋɩɩrã kẽ n naag ye bala sʋtãan pʋɩɩre yaa sũ-puuri la kisgri la pao taaba yẽ soabã tõnd bõoda Wẽnnaam tɩ pʋɩ-kãng ra wa naag tõnd sũurẽ ye la m bõosda Wẽnnaam me tɩ. Tɩ yãmb a yembr sẽn kelga tõndã sũyẽ wã a yɩ botoone, a pid ne nonglem tɩ kisgda zĩnda pʋgẽ, wẽnnaam feglemda zĩnda pʋgẽ, pao taabra zĩnda pʋgẽ, n yaa sʋɩtãn pʋɩɩre. Tɩ d sã n wa yi yã wã pʋgẽ, bɩ mik tɩ d fãa lebga yɩlma wa kom-peelẽ sẽn doge. Sã n mikame tɩ tɩ yaa tõnd me tɛka n na n yɩ woto, bɩ d loog ne zu-noogo, tɩ d mi tɩ kiuugã sɛɛba woto wã a na n sɛɛ mika neba. La n wata poorẽ wã, tõe n pa mik neb sãnda ye, tɩ tɩ tõnd naaga bãmb dãmbã sʋka. Rẽ so tɩ d bõosd Wẽnnaam t'a yɩ yɩlgem ne-do, tɩ d sã n pa paam sẽn wata poorẽ wã, yã wã sã n pekd zu-nuufã, bɩ kell n yɩ pekre tɛk-tɛka. Yã bõosgr sẽn bõosde la wotone, tɩ ned na n baam tɩ kẽng ne. D na n lebg n wa poorẽ bilf wã sok yãmb bũmb yaa. Yãmb sẽn yeel tɩ yel-bũndã ne tagsgã yaa tɛk la wã, yaa avril kiigã pʋgã tɩ sẽn be wala gomda bɩ? Avril kiu maanda le premier. Sɩd zãng la yãmb togsda. Avril kiu yaa le premier la maando. Ayo, la n ket nan pa ki wa. La ka a yɩ tɩ zagm meng pa le maande, yaa le premier. Dẽn yaa sɩd la yãmb togsda. Yaa sɩd la sẽn togsda. La yã pãa wa ne sũ-sãoongã kõ neb nins b me sẽn yikd yɩ. A pa tõe n yɩ sũ-sãoong, librã sã n yɩ be b ra. Librã sã. B rãmbã ning b yam tɩ yaa wa sɩd na b kɩ rũndã arzũma. B ning b yam n wotone, rẽ sũ-sãang ka be, ale bõn-vʋʋsdg buudã fãa na wa loogame. B ra maan sũ-sãang zĩ-kãng kɔ. La wilgdame tɩ tʋʋmdã noorã saba sã n tar neb a taab sẽn tõe n wa maane yell ka be, yaa tʋʋmdã pʋrgarem la rẽ, a sɩd na a pʋsg tʋʋmde, yaa tʋʋmdã pʋrgarem la rẽ. B sã n yetɩ programmã bãmb pa na n basa t'a loe n paam ned a to tɩ yẽ me na wa maandẽ, a yell ka be. La sɩd naabã soab n maandã wã yẽ tɛk la rũndã daara, rũndã arzũma, wala avril kiuugã rasem 14. Ned sã fo koɛɛg n beene koe. Pʋʋsa fãn eko ne b waoong yaa d yaool n kẽng taooro. Rẽd alagi kõd la vẽenem zĩ-kãngã sa bɩ d pʋʋs saabã eko bark fõ sõnga ne tagsga la yel-bũndã pʋgẽ, tɩ d na wa kẽng taoore. Salmata, Salmata, bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne Wẽnde, Wẽnda yembrã pĩnã bɩa fo vẽ fãa kom lig tʋmda sãn fãnde, kom lig tʋmda sãn fãnde. Mam gũusame n ges masã la t'a kiugu fo ka gos mam ligdi nan da sãn fãnde, yaa ẽ kõd fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye, nindaar yãmb mam lig tɩ mam da sãn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko eko eko, mam ya wa yaa wãn yam bʋg n wa n kao raagã, mam n like sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zag t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ Wẽnd yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom de bʋʋm fo sã n pek fuura maatame dɩka n yelg, mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka. Yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ, raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ. Y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Aw, saabã eko wa n sõngd lame manegame alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd Nabad be arzũm-daare. Yaa pa koes la sogl n na n paasdo yãmb sẽn zoe wa so tõnd gala pĩnd n na yik woto wã, d pa mi yãmb dat le wa ne taabe. Yãmb yetɩ yel-bũnd n tag wa paam maana a miime tɩ masã tɩ neb n gã yẽnga ka darb n na n maana. Yeelame tɩ a sɩd naab n pa na n le maana. Yãmb n pa na n le maana. Neba taab tõe n maaname. Ber moosã fo na sɩnga tʋmda reegr bɩ tɔgɔ sã n pa to bɩ tɔgɔ la a gɩsɩ tɩ b ra looge. Tõnd nan pa tõe n dee tʋʋm kãngã zĩig. Bɩ tɔgɔ b sɩda la ra bas tɩ b looge. Yel ka be sã ne rũndã tõnd rat n leba rabɩt n daara tɩ. Dũni wã tẽn-kãsenga yembre n maan bũmb n wilg nebã n wilg tɩ yɩɩdmã yaa sɩda ya mim tɩ Wẽnnaam maana a bõn-naansã tɩ b yɩ taaba. Ninsaalbã yaa woto, baa sẽn pa ninsaalbã wã me yaa woto, yɩ taab n be beene. Ya mi sakrẽ me. Ninsaalbã yãmb tõe n yaa kĩnkirsi n dog wakat a yembre. Bab sã n tara kĩnkir yao ne kĩnkir kẽema, y fãa rʋga raada yembre. La Wẽnnaam maandame tɩ kĩnkir sã yiibã sʋka yembre n yɩɩda yembre. Bãngd wɛɛngẽ tɩ mam mik tɩ kĩnkirgã yao a yɩɩdmã a yembrã. Paoong wɛɛngẽ me yaa woto. Sã n yaa naam me, neb a yiib n pa naag taab naam goeel zugã, wa tɩ yãmb tɩ kĩnkirgã yao yaa naaba, tɩ kĩnkirgã yao me yaa bũmb a to. Ne fãa beeme. Sãn ges baa moog naam wã buud zĩndame, yaa kĩnkirg n zĩnd pãng n yɩ naaba, tɩ kĩnkir taagã me zĩnd zĩiga to n yɩ naaba. Dẽnde beeme. Yɩɩdmã yĩnga Wẽnnaam maaname tɩ yaa ned a yembr n yɩɩd a to. N bɩ d lebg mosã n wat n dat n kõ kɩba ninga yaa Riisi. Riisi naabã wala n dɩ Putine rabɩtẽ kiuugã rasem pisi wã b yiisa zab tɩ paale. Zab tɩ paala y na n gesa lame mosã tele wã yẽ la wotone a buudã nan ka be dũni wã ye. Riisi me nan ka maan zab tɩ kãngã buude. Zab tɩ kãngã b sã n tã wã a kẽngda kilomɛtr 220 zĩigi. A tɩ dũni wã pa tara zĩiga bãmba sẽn na n dat n tool bũmb tɩ halke tɩ pa tõog ye. Zab tɩ kõngã me segonda yembr tãa a kẽngda kilomɛtr a yopoe. Segonda yembre. B mamsã meng tɩ b sã n tã wã Mosku n dat n halke fãnesdã tẽngã sẽn boond tɩ Paris wã ya minit a yoobe. Minit a yoob Mosku ne Paris. T'a tɩ tʋm sãanga. Bũmb ta wa kilomɛtr 300 wotone. Wala b na n toaala Londres minit a yoobe b yegd woto ye. Dẽn zab tɩ kõnga b pʋda yʋʋra tɩ Sarma. Sarma t'a fõn pʋda yʋʋrã o tanda rãmb zoe n kõ la yʋʋra to tɩ Satan de. Sɩtãana yiib n soaba. Pʋda yʋʋra woto tɩ Satan de. A tʋʋrmã ne sãangã ya to. Satan de wã a pãngã a yɩɩda Amerik n da maana soab t'a buud nan pa maane tɩ b tall n tʋg n sãam Hiroshima la Nagasaki. N karem b l'école la n mi histoire dãmbã mi guerre mondiale la sãang ning sẽn sãame Hiroshima ne Nagasaki Japon soolmẽ wã. Zabrã yẽ loogr kaoosame la a sãangã ket n bɩ a zĩigẽ wã. A pãngã yɩɩda yẽ naoor 300. A pãngã yɩɩda yẽ soabã naoor 300. Dẽn dũni wã pa tar tẽnga sẽn na n tar zab tɩ kãngã ye. Riisi me sẽn na n maana n na n mamsa rabɩt wã n na n yaa pip-pip n na n mamsa n gese. Dẽn Riisi ne Afrik goamlame sẽn dat n goma. Yã wã yaa sẽn deng n dɩk n wilg la bãng tɩ tʋʋmda taoor soaba ra tɩ tẽngã naaba Riisi naabã a maan a zẽka nug-bil woto tɩ b gũus. Y gesame dẽ sẽn yãs la a yem tɩ b gũus tɩ yaa nug sõogr la woto. Dũni wã tẽms ning sẽn dat n bugs b riisi wã gũus tɩ woto yaa nug sõogre. A tɩ wilg tɩ dũni wã pa tar tẽng bãmb sẽn dat n sãam minitã wã n ka maane b tõeme. Dẽnda Putin ne zab tɩ kõnga wa me n na n paasa yam yãkrã pãnga. La ges wa Ikren zabre, Ikren zabrã sẽn maanda yaa reem la a sẽn na maanda sãn rat n tɩ Ikren da meneme dũni wã karta zugu a ra zoe n maand la menga. N na maanda soaba yaa reem nanda. Dẽn kɩtame tɩ mam tagsdẽ t'a Putin naamã maasme na n yɩ sabaabo n kõ tõnd soolmã ninsabls zamaana wa pemsem bilfu soog n menga. Yaa bõe yĩng tɩ m tagsd woto. Bala sã n gese a Putin maana yam yãkre na n maan wa fãras rãmbã sẽn maane n tigim ninsabl sã n segba n ges tõe n maana bõe ne taaba wala sommet France Afrique. Tẽega tɩ bãng tɩ sommet France Afrique b ra boonda lame tɩ sommet franco africain. Yaa François Mitterrand wa n toɛɛmã yʋʋra tɩ lebg sommet France Afrique. Franco Afrique wã sasa tɩ yaa tẽms ning sẽn gomd français wã la bɩ a pʋgẽ. La b wa yalg tɩ lebg France Afrique. Tẽms nins sẽn yaa lusophone, anglophone, anglophone, sẽn gomd portugais la sẽn gomd espagnol la sẽn gomd anglais, bãmb fãa naagame tɩ lebg yalongo ne français. A buudã zoe n maana wagd ka ne juin kiuugu 1996 yʋʋmde. Yãmb yã salle de conférence ne banque wã yaa b me la rẽ yĩnga. Sɛk kãng zoe n maana ka ne président Jacques Chirac. Dẽn maanda la français tɩ yʋʋm sẽn wa tɩ maana Afrique tẽngã yembre. Dẽnd a Poutine yãka yam n na n maane sommet Russie Afrique. A pipi maanegã maana tẽng yʋʋr sẽn boond tɩ Soki, octobre kiuugu 2019 wã. Yãmb ne zãmba ning sẽn yã sã yaa tẽms na namba sẽn na maan 42, yaa ninsabla zamaana tẽm sẽn kẽng Soki tigsgã. Tõnd tẽngã naaba Roch Marc Christian Kabore zĩnda tigsg kãngã. Dẽn Soki tigsgã yãame yaa président Kabore ne a Poutine la yãs ne taabã, wala a rɛɛgb lame b n kẽng beene wã. Dẽn Soki tigsgã a yiib soabã na n maana Afrika ne 2022 wã pʋga, b na n pa yãk yaa tẽng ning ye. La woto yaa sẽn na n wilgi tɩ Russie ratame n wilgi tẽn-bil sẽn yaa n boond tɩ Fransã tɩ bãmb tõe dũni wã fãa. Tõnd sã n wa tɩ rell bãmb me, mam zog yãmb sẽn ned sẽn na n yõk yãmb n lub n tẽgdẽ yaa t'a sẽn zot ned ninga wa kẽnd n watẽ, f pa tar tẽeb sɩda, soab yõka foog n lub n tẽgdẽ, yẽ me sẽn zot ned ninga wa n kẽnd n watame, foogã gãe tẽngã yãbda na n pʋʋsa Wẽnnaam barka. Sãn pa paasme, sãn pa wa tɩ yõk yẽ soaba n lub tɩ f paam laafɩ me, a na paas tɩ f paam laafɩ. Dẽnd tõnd naonga rebda zĩ-kãnga. Bale a sẽn zoe n maane Soki tigsgã poore, Afrik tẽm sẽn zoe n kẽ wala Centrafrique wala Mali, Cameroun me bɩ a zugu na n tik nug nebã. La yaa bõe yĩnga tɩ m yet wotone? Bale zoodã, yãmb sã n yõk ned zoodo tɩ zoodã kaoose tɩ yãmb pa nafdã pʋgẽ ye, yãmb rat n yõk zo-paal n paas tɩ ka saagde, yãmb maanda wãna? Wala mam tagsdame tɩ zoodã sã wa pa nafdẽ. Bala sã n ges Soki tigsgã, président Roch Kabore sẽn na n yi be wã, b goama ne kiba kɩtba, b yeelame tõnd na n yãngd zoodã ne tẽmsã fãa, a pa tɩ d na n basa fãrãse, d na n yalgd zoodã ne tẽmsã fãa. Yaa kisgu la zood yalgd yaa kisgu, a pa tɩ d na n yalga beem ne tẽmsã fãa, pa tɩ d na n basd zo-kʋdre, d na n yalgd zoodã ne tẽmsã fãa. Dẽ ned sã n wa be zo-kʋdã sok n yet tɩ yẽ pa zemse, bɩ yẽ loog wɛ. Rẽnd nafda zo-kãng kɔa. Ya wɛ, a loodame wɛ, a pa res loodame. Yaa fo n na n tar f paga n kẽ kãadmã ne a hal yʋʋm ka tɩ a ka t'a rogmã wa tɩ sa t'a pa rog bii ye. Ka pa paam bii. Tɩ fo me tagse tɩ na n kẽ kãadem ne pʋg-zẽnga ne tɩ yãmb me wa paam biiga tɩ ka saagde, fo maanda wãna? Yẽ lebga bũmb a toma sã koe pare. Fo kʋdrã fãa na n saga teere. Yãmb yɛla sẽn be be n pa tol n kẽes yõod baa bilfã la yãmb pa kẽes yõoda tɩ be tɩ maan maana sugl la bʋg neda to wa paas yãmba la d me me wa kẽes yõod tɩ yãmb tɩ ne ka saagde. Yẽ meng n da segd n sagla sɩda yaa tɩ bɩ tog n kos kotoada to wa paas tɩ b ges wel kõn lok b ge biiga la a wa kɩ kãn ye tɩ yão kõ wa. Tɩ ne kõ maana. Rẽ lebga bũmb a to. Ne ka tõe ye. Ned Soki tigsgã loogr poore, sã n tara wã poore 2021 wã février wa kiuuda sẽn 12, président Roch Christian Kabore reega a Poutine tẽn-tʋmda sẽn yaa ministre sẽn get zãma n zemsã yɛl pʋgdga, a yʋʋra la Mikael Bogdanov. A Bogdanov la sẽn zĩ ne président Kabore wã. A Mikael Bogdanov, février kiuuda sẽn 12 2021 wã, b wa sõs ne président Kabore n saad na yi wã, b goma ne Burkina kɩpa kɩtbã. B yeelame tõnd waame na n tug soay tigsg ning sẽn zĩnda Soki wã lek noy ninsã, tõnd gilgda ninsaabla zamaana na n lebg n tẽege tɩ d bee no-rɩk nins sẽn dɩka pidsg pʋgẽ. Dẽnd Burkina Faso ne Russie a zoodã tɩʋsame la na n kẽnga taoore la noy ning sẽn dɩk Soki wã no bãmb me na n paama pidsgu. La 2022 wã sẽn wa tɩ d na n yãka ninsaabla zamaan tẽnga. N maan tigsga naoor a yiib n soaba beene a Mikaɛl Bogdanov sẽn kõ kiba kɩtbã a wa na n yi sõsgã ne président Roch Christian Kabore kiuga ra sẽn piila a yiibu 2021 wã février wã kiuga la wotone dal d sã n yi beene mosã d sẽn baas gomdã sẽn kẽed ne Russie wã rat n wilgame tɩ yɩɩd n beeme la tek taab zooda wɛɛngẽ wã ned fãa tog n gesa zoodã zooda yaa naftm nafe. Nafd zĩig ninga la sẽn na n kẽng mosã. M sã tɩ yõk ned zoodo tɩ mik tɩ yaa yẽ soaba bal n nafd tɩ mam pa nafdẽ zooda na wã baas n konga pãnga. A ned a ye pãng yẽnda wa sa. Bala yẽ tɩ tekre sã n wẽnd kũuni. Bɩ nin-kam fãa talla. A mikame tɩ tekrã paoong ka bɩ a pʋgẽ ye ned a yembr n kõta to wakat kãngã nin-kãn fãa segd n talla a rẽnda. Yaa woto. Dẽnde tʋʋm ning n tʋmda bɩtẽ wã mam tagsgo ne Afrikã beoogo sẽn wate a wẽnda sẽn yaa sõma ne tõndo a yaa sõma ne tõnd tɩ bõe sẽn luba tõnd n tẽgdẽ wã yẽ me sẽn yɛɛsda soab watame tõnd n na n bãng mosã ãn la d na n bool t'a wa zẽk sẽn luba tõnd n tẽgdẽ wã tõnd bal tõnd me yaa sã yetɩ soog n meng yaa fo tõnd yaa n tẽnga fo sẽn dat n tɩ zems neb rãmb wa. Yaa woto yẽ. D rũndã tõnd sã n dat n zems ne Turki ratame n zems ne Chine yaa baa tẽng ning sẽn nonga zaba yʋʋra la bõe koore n zãbd maand b zab teedã wʋsga ba yaa be la tõnd dat n tɩ zems ne fãa yaa zood wa. Yaa sɩda. A pa segd yɩ la zĩig n tãag tɩ rẽ me bãmb yaool n gãneg noy toɛ sẽn pa sak ne yãmb kẽngre yʋʋm 15 la zak tɩ pa rogd bii. Tẽgba yʋʋm yẽ. Yãmb me ges wa mam yẽ pa rat tɩ tõnd tẽngã sãama zoodo ne tẽng ne zo-kʋda ye la tɩ tõnd ra sãamd zoodã ne fãrãse la fãrãs me sake tɩ tõnd yõg zood ne tẽmsã taaba. Yalgd zooda. Yalgd zooda wala président Roch yeela na n yalgd zooda d bas tɩ d yalge tɩ yalgrã n nafd tõnd n yɩɩda sã mik tɩ bãmb me beebe n tõe n maan tɩ yɩɩge zoa-paalgã sẽn wa wã fo na wa ne pɔg-paala tɩ pʋg-kʋtra yik mosã n maneg n rẽs kɩro rãmb la yẽme maneg ning rʋʋsã leebd dãmb n pĩnda a ne bee ne yẽ mosã yaa mam sʋgo pa yetɩ yaa pagb yaa mam sʋg la d mamsda kɔa dẽnd n da wat ne tagsg ning sẽn kẽede ne Russie rãmbã sẽn maan soabra bɩtẽ wã la wotone. Koeesã yetã yaa yiib n be taoore d yãam tɩ tʋma sãn ka ne poorẽ dãmbã buudã pʋgẽ a jãngeer so-fɛɛrã wa a ninda tõnde Pascal tɩ boond ne n ta maang naaba bãmb n be buudã pʋgẽ la nebã sẽn wʋm tɩ b boond nam tɩ maang naaba wʋsg tol n dɩkame. Zolg la yĩngr yĩngr kɔa tɩ yaa wa maang naab yaa wa maang naab meng menga la sẽn be buudã pʋgẽ. La vẽenemã sẽn na n kõ yaa mam tagsdame tɩ sẽn tagsd woto wã bãmb me na bãng tɩ pa maang naab menga la sẽn be zu-lɛɛgã pʋgẽ ye yaa ninda tõnde Pascal neb yɩ sodaag n zĩnd Sénèk wã tã RSP wã la b ra yaa ned sẽn pẽ ne Gilbert Gengere tɩ bãmb n da wẽnda la nebã wʋsg n mi wã yaa maang naabã sã n ges wa ãmba buudã sasa menga wʋsgrã pa mi t'a yʋʋr la a tõnde Pascal yaa maang naabã la nebã boanda la kibara sẽn yi wã maang soogã neb sãnda sã n mam tɩ yaa maang naaba meng la sẽn be zu-loɛɛgã pʋgẽ dẽnd b tʋma rog n mik ka sug naaba ligdi tɩ bãmb zɛk b noor n wa n na n kõ vẽenem yella pʋgẽ la a Zakaria Kabore paam-b lame kẽnege d na tũ taab n kelg rẽnda. Yaa sɩda n tũud ne bʋʋda wɛɛngã wã sõora sã n me na n gome b karemda zʋgna lak n gʋls bũ ninga la gomda ka gomd tɩ fasgdẽ tɩ bala fo maana b kiba tɩ nif-yãbda mita la tõnd na n deng n pʋʋsa neb ninsd b n sidgdba maang neba kiib yʋʋr yĩnga barka tɩ bala yaa bãmb sababu tɩ tõnd me rat n kõ vẽenem tɩ b bãnge tɩ yella ka maang naba kiib ye a yiib soab ye yella yaa a gengeer so-fɛɛre tɩ b ra boond tɩ maang naaba bala maang naaba kiib meng sã n da yẽndba bãmb sã n yet tɩ maang naaba a soab meng yẽndame tɩ o yaa bãmb la yella tɩ gomda sẽn gomd. Sõorã wẽn ka tã b sẽn ka taasdã yĩnga kɩtame tɩ wʋsg sãmbdẽ tɩ yaa maang naabã kɩɩb la b yõkre tɩ yaa a tɩ goamã gomd n yegda ka maang naabã kɩɩb ye. N dat n bõsa n bala n kõ vẽenem bilfu tɩ nebã bãnge tɩ maang naabã kɩɩb tara laafɩ b bee rĩungẽ gomd ka be zĩ-kãng ye. La yãmb miime tɩ wa maang rãmb sã n wa be zĩigi b tɩ n yãk ned a yembre n pʋta maang naaba tɩ yaa wa a soab zab yʋʋre. Donc maang nakadã wã yaa soab zab yʋʋre, ka maang naabã kɩɩbe, ka naab ninga kõn soa tõnd zug soaba ye. La ya gɩ ka sug ne ba ligd wa n vẽnegame na n tog belame tɩ maang naaba b na n pa tʋl n yõkba bʋʋda pʋgẽ me pa kẽ be pa bãmba la bʋʋda zĩig yʋʋra sẽn pʋtɛ welgr yĩnga yaa wotone yaa kelgdba yaa pa ne na wʋsgo goamã sẽn yit ka wã mi yeelame ba tɩ di maang naaba tɩ di wa wilgame tɩ yaa yʋʋr sẽn peng ka ye pa soaba yʋʋra meng la wotone la kelgdbame yãmb tõe n naaga taab n kelg bũmb tɩ wʋmba pa wʋmba yembre la woto mam tẽedame t'a na n kõ vẽenem neb ning me sẽn da maan b sũ-sãang n tẽ tɩ yaa maang naaba bãmb rãmb me na maan sugr mosã tɩ vẽenemã waame. Nolo yɛla la tẽ t'a d kẽeda rasem pii pʋgẽ wã mosã wã yaa ned fãa n yãnga a kũuni la salamata rãmb sẽn da kõt bilf bilf wã wãsã wã ye lebga zugb bala yaa pɩɩbo yaa kõt n zamdẽ tʋʋm sõme wã me maandame nina pa tar n na n kõ ye la ninsaal ka be beene Wẽnnaam sẽn maana t'a pa tar bũmb sẽn tõe n maan n paam yel-sõmde. Yãmb tõe me pa tar ligd wa ra-kãag rãmbã sẽn maanda ye. Yãmb tõe n dɩka y sũurã n kõ yẽ me yaa kũun wa wa fo noorã gomdã sã n tõog tɩ kõta kõ yaa wa fo me kõom wɛ fo noorã gomdã sã n tõoge tɩ ned ning sẽn waa fo nengẽ wa kʋsa a pa paam ye la yikame n loog ne sũ-noogo yẽ me yaa wa kũun wɛ wa fo nugã tõe n tɩ rɩka bũmb n yẽrga zĩigẽ bũmb sẽn da tõe n wa ne sãanga yaa wa fo me kõo bũmb wɛ mam t'a fo na n kẽnd n ta sora zug n yã wala põend sẽn dege fo mi tɩ ned sã n ta põend kãngã na n kõsa lame tɩ fo rɩka n yi sora zugu fo nugã maana doaa wɛ yaa fo yãka bũmb la wa maan doaa ra tɩ tɩ yãng tʋʋm sõmsã neb sã na n tagd tõnd la sẽn pa tara bũmb n kõt neda ned ka be be n pa tara bũmb n kõt nede hal n tɩ tãan neb nins sẽn gãeb tẽng n pa tõe n yike b tara bũmb n kõt neda a mik tɩ b rat n kõome dẽnde morã na wa kõta vẽenem sekame zũngrãna na n kõt la vẽenem tõnd me n segd n tʋm tʋʋm nins b ra sẽn pii yaoogã pʋgẽ n wa tõog n paam a yõod ka la beoog kasẽ wã woto bala rẽ tɩ yaa yʋm kobsi sẽn tɩ yɩɩd fãa beene wã ba be kaoosdame n yɩɩd kaan wã kaan wã yaa koɛɛg wʋsgo yaa wotone ne ned na n tũ t'a n paam soekame zũngrãna tɩ d wʋm yɛla võore. Rasem piyoogã yaa ramadan rasem piyoogã إحياء الليل وهو إحياء الليل yaa vɩɩms yʋngã zãng n bas gõeem n bas sogl gilli fãa yel yʋngã pʋgẽ tɩ yaa Wẽnnaam tũudum yãmb pa yẽ bala Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alayhi wa sallam yeeme يزيد من فعل الطاعات بالعشر الأواخر من شهر رمضان. Ramadan la sẽn pii yaoogã sãn kẽ nabiyaam yeeme n vɩɩmsd yʋngã zãnga ne Wẽnnaam tũudum n gẽesd yõod sẽn be be yaa woto bala hadis wa sẽn maneg n yɩ Umuna Aishat neng radiallahu anha t'a yeelame tɩ Wẽnnaam nabiyaam yɩɩme ida dakhala al-ashru shadda mi'zara wa ahya layla wa aykada ahla rasẽn pi yaoogã sã n kẽs ya Ramadan rasẽn pi yaoogã nabiyaam vɩɩmsda yʋngã zãng ne Wẽnnaam tũudum la tɩ shadda mi'zara la a sẽbga kur-wẽere a ne tõnd moore la a sẽbga sʋka la a neka zaka rãmba sẽn yaa pagba ne kambã tɩ fãa gill wik n meng ne Wẽnnaam yʋʋra soeesgo la Wẽnnaam tũudum n gẽesd yõod sẽn be rasẽn pi-yaoogã pʋgẽ yẽ la bõe laylatul qadre sẽn boond tɩ kuidg daar yʋnga tɩ Wẽnd yeel qur'ana pʋgẽ tɩ laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'i alfajr tɩ yʋng n be yʋʋndã pʋgẽ yaa rasẽn pi-yaoogã pʋgẽ tɩ ned sã n paam yʋn-kãng ye-ye wã sɩg yʋngã wĩnigdame tɩ sẽn na n paama yel-sõmde tɩ yaa wala ned sẽn tũ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deega tũudmã yʋʋm 90. La a tãabo la kiuugã naase yẽ la ki-tusrã la bõe ning sẽn be be moasã yaa tɩ d bãng tɩ tʋʋm sẽn paasd yiibu yaa itikafe. Itikafe yaa welg n bas fo tʋʋm zĩigẽ n bas f zaka n tog n dɩk misrã tɩ be n lebg fo zak n sɩng ne rasem piyoogã ra n sɩng daar yibeoogã fagiri n na n tɩ tãag noorã lokr kiuus n na n yis n boond tɩ shawal kiuugã tɩ fo yaool n tõog n yɩ mis ning fo sẽn na n kẽngã la sẽn tɩ yɩ d sõmblem itikaf pa togd n kẽ rẽndame tɩ yaa arzũm misre bõe yĩnga rasem piigã pʋgẽ arzũm sã n wa bɩ fo paam n pʋʋs arzũmã n na n paas mosã yaa tɩ d bãng tɩ itikafã yɛl n be be sẽn dat tɩ d gũuse yãmb sã n gese wala kẽ itikafe n koosd n las raadẽ n wa n tɩ yɩl wẽnem la tõnd rũndã zamaana sẽn yaa pʋg-taabd dãmb zamaanẽ tɩ neb tõe n tond ne pʋg-taabd dãmbã fo sã n mi tɩ f pa na n tõog condition ning sẽn be be wã fo sã n pa yengã n tʋmd f tʋʋma la fo me maan nidg pãng yʋngã gill fo me sẽn tõe n gẽesd kudgã n yɩl sõmblem hal n tʋg n tãag bãngdb sãnda yeelame tɩ be misrã pʋg mengã n na n yik n bao bõonego a kẽeda koosem la raab pʋga donc yaa sẽn na yɩlẽ tɩ fo sã n pa tõe condition wã bɩ f pa yɩnga ale yaa woto bala kẽ itikafe n be be tɩ yaa nebã wɩdg la b nebã tʋɩla tʋʋmdã pa yɩng t'a rẽ n sõ ale yaa woto bala gũusg sẽn be rasem pi yaoogã pʋgẽ yaa sẽn na n mik tɩ rasem pi yaoogã sẽn dɩk woto wã n na n sɩng woto wã mikdame tɩ nebã wʋsg fãa tara soagla tɩ sãn ta yʋngã minute yak n na n tɩ tã 3 heures à 4 heures du matin waoogd wʋsg fãa Burkina Faso wẽn-vɩɩsã naasã fãa yʋngã fãa gill vɩɩme n võode la mikame tɩ tudgr bilf n be be ne tɩ na n nek taaba bãng tɩ yaa naafɩla la kiyom n leela sã n da tudgd yetɩ alkiyom n leele alkiyom n leele yaool n ka be yaa qiyamun layl yʋngã yalsg ne Wẽnnaam tõodo la tɩ wĩnigame tɩ bõe fo sã n yik n kuiis nina minute yak n yʋngã zãnga na n tɩ tãag tõd be 3 heures ma 4 heures du matin ne naafɩl gẽesg n yaa lailatul kadra ne naafɩla pʋʋsgo n wa ta n dɩ sugrã wa 4 heures 30 makr buudu maa 4 heures n kell n bidg n gãande n bas fagirã n ka pʋʋse n yaa tudgr dĩinã pʋgẽ la tɩ wĩnigame tɩ fo ka pʋʋs kɩyaam n leele Wẽnnaam pa sokd laasre ka pʋʋs tarawɩɩse Wẽnnaam tõe n pa sokd laasre bala yaa naafɩla yãmb sã n gese fagira n yaa tɩlɛ n yaa yẽgre n yaa farila tɩ na n kosdmã biisã ne daoã rigi waaf fʋkõndo n bas waafa menge tɩ pa zemse donc sẽn baasd be mosã n na n weka d meng ne Wẽnnaam tõodum la Wẽnd võosg n tɩ yɩɩda tɩ d fãa mi yel ning sẽn be Burkina Faso ka rũnnã tɩ ka bao tẽegre la ninsaal sẽn yaa yĩmdã rata tẽegre tɩ d fãa gill na a taaba n bõos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gãneg zamaana bãane tɩ moorã me yeelame tɩ yaa zugã n maasa la kolkot yʋʋnda Burkina sãn ka gãe laafɩ mikame tɩ tʋʋm baa ye pa tõe n tʋmbe neb wa n naag tõnd vil dãmbã pʋgẽ la b sɩng n mi tõnd vil dãmbã waoogdgo bobo sẽn wẽnd vil bõonesã la pa wokd b teedo neb zak rãmb wa pid be n ka kuiis b village rãmbã wa ye sã wa mik tɩ b wʋka b teedã wa be ka yaa tɩ yaa sabab yĩnga n wã neb ka tɩ yaa tẽngã ka gã bãane bõe ning sẽn tɩ n yiis tõnd yel-kãngã pʋgã yaa tõnd me sõnga ne Wẽnnaam võosgo la Wẽnd pʋʋsgo tɩ tɩ Wẽnnaam wa zẽk balɔgã n basdo tara tẽeme tɩ Wẽnd sãn sake balɔgã na zẽk n basdo. Rẽnde yaa Sheik Amil Zungrana yaa bãmb la sẽn dag n kõ tõnd koeesã wotone t'a yaa koees n yaa koees n na n sõng tõnd wʋsgo tɩ tõog n tall d meng sõma n wʋsg ne tʋʋm sõma n wʋsg ne maan neere n na yel n tõog n paam tɩ d no-loeerã d sẽn kẽesã pʋgẽ woto wã bɩ tõnd dɛ n yõodo t'a yɩ sõma ne tõnd wa ne neemã toor-toor n kõdo sẽn yid vɩɩmã pʋgẽ n tog n soglg sẽn tãagd beoogo baoobã sɩngda tẽng zugu toore t'a tɩ f na n pa loe rẽnd merem saafo d na n pʋʋsa sheeka bark ye la tũ taab n sõng ne tɩ b koos b teedo tɩ d na yaool n wa kẽng taoore. Bon, la gomne mam l'hôtel gwami. Runa fo nanga na mamza. Diaspora Batista Abdul Service manaya. Am gul sam yurum pam zaka. Ren mam han wo wodo am gam zaka. Mana wana. Ke ba me gade. Mana songdo. Wa kẽ abo. Wo wai. Salon wã yaa neere, rɩɩbã zĩime yaa neere, aya wat n wilg sãam doogo yãnd. M daoobɛ, fo sãn gẽs to pĩir f gẽ tẽnga beoogmã mim na n sɩng ne a soaba. Tõnd tara logement sociaux rãmba. Mam pa gom bãmb goam ye, rĩnga yẽm pa tar do-bɛd la. Tõnd tara ro-bɛda zema 140000, 450000, 250000, 7500. Cao, 7500 la m data. Yãmb sẽn ka y zãmsd n bʋgsd n data yaa zak n me n tar pãng n kaood hal wʋsgo. Tõnd me t'a site rãmb sãaba zag tulg bõasa silmiigu waga 2000 la bobo jʋlaso. Alo, a yʋʋm ka be hotel wã ye, n be Abdul Service International siège wã. Abdul Service International, propriété immobilier sẽn yaa sõmb n yɩɩda taabã fãa sous-région wã pʋga. Sã n wa tɩg mik tɩ mika n sẽ ne moto soab teesd taab gobse, yaa ned a yen pa sak n kelga yembre. Yaa rẽ me kɩ tɩ société Novafrique Holding sẽn be sãmban wã yeele mam zoeta nebã moto rãmb nin-bãanega n dat b laafɩ a kẽng n tẽg waa n kaam be n tɩ kaam be n koe a rɩk kaam dãmbã n mak taab yaa kom zoe n ta tãnga t'a tɛka. Yaa rẽ me kɩ tɩ sɩda raad sẽn wa wa yaa tõnd na n togs yãmba tɩ kaam bem n yaa original dãmba gouttière bãng sai t'a pɛk rẽ bloc moteur gouttière hali t'a bʋrga lebg kama kama gouttière bug-zoã kõn le yɩ been rɛɛse gouttière a carburant yũub na boogame gouttière kilo tusa t'a pa maan vidange ye awa a be litra yembre a be 0,8 litre n sã n bɩsi sẽn koosdbã n bas ne mikã sẽmba fo y kɛp mi yã wã tiiri sã n dat n bãnga sõmbrmã gouttière rɩka n maan vidange n gese yãk sẽn sõm yaa tɩ yaa rela m data gouttière soara. Mun société immobilière n be Burkina Faso wã yaa immobilière rãmbã naaba b bee sãab wɛ kom sɩlg wɛ kubri kã-bõensẽ bobo manga binde kaya hey ka la kab na n kẽ tẽmsã taaba ra wa yãmb n dat roog n gãan hal n gãe n pa yaɩsdẽ ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun a waa ne a tɩɩmã société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso kab agré la bɛ b bee wogdgo koris bãng sẽn be sɩya wã yaa be poor la b sẽn be wala ao tãnsi numéro wã +226 25 37 05 08 yẽ mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien au numéro la b sẽn zɛg n kõ yãmbã tɩ yaa bɛɛ la 26 78 81 09 25. Mail la la sẽn data la moon.imo@yahoo.com. Moon abba tõnd paam dot n gãn. Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde kom lig tɩ m da sãn fãnde mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligd nan da sãn fãnde yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ mam lig tɩ mam da sãn fãnde maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn suu suu tɩ yaa eko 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 mam ya wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã mam n like sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ-noogã ka. Kom be buum fo sã n pek fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Ah, on a oublié le thé cool. Qui n'est pas cool? Mais papa, on parle du thé cool. Why dedans? Bonjour et bonne arrivée. Merci. Qu'est-ce qu'on vous sert? Du thé cool. Pour moi aussi. Pareil pour moi. Pour moi, seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Mais, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, hey, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Hey, mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes ont bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah bon. Ah d'accord. Servez-vous? Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, faut à l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Rẽnde m sã n bɩse sõnga neb tɩ b koos b teedod na n lebg n wa b ma sã n kẽ pasek taal sebrã pʋgẽ yẽk bũmbu n taas yãmba tɩ lobsdbã toɛɛr paalgã sebr pʋgẽ yaa nenga yoob zĩiga la a nenga yopoe zĩigã koeesa bee beene tɩ d na n tɩ yõnge n kõ yãmba a pasek taal yeelame wãmbi fo miime tɩ a tʋma sã n ka ne poorẽ dãmbã buudã buudã kao arbã avril le kiiga rasmã yoob 2022 wã yʋʋmde la sẽn keed ne buudã kaoobã pʋgẽ m na n lebg wa tẽegos lame tɩ fo tẽrame la rẽndame tẽeg n paase la m yaool n gom ne goamã sẽn ket taoor n taase fo mime tɩ buudã pʋgẽ a Blaise Compaoré a Gilbert Genguere a Yacine Kafando buudã sẽn wa n na n kao wakato bãmb fãa zãn kɛpe b balgb lame b yõod tɛka ra tɩ tɩ neba a Blaise Compaoré a Gilbert Genguere la Yacine Kafando la nebã taabã zĩnd beene tɩ nin-bãmb dãmbã b sẽn balg bãmb bɛɛs roogã yaa yʋʋm piig la a yembr sẽn tar n dabd yʋʋm pisi bɛɛs la b kõ neb kẽere kẽer me basb lame kẽer me b kell n kõb la noor bãng n boot tɩ sɩr-sime dẽn avril la kiir rasmã yooba loogr poor tɛka ra yaa rasem piig la a nu la b ra kõ neb nins sẽn dat n maan boolb sẽn boond tɩ appel la buudã pʋgẽ tɩ b rãmb tõe n maane tɩ buudã tõog n lebg n wa chambre d'appel la sẽn kɛr ne sodaasã sẽn rɩ boodbã tʋʋmdã pʋga la sã ne rasem piig la a nu wã a saala musa avril kiigu rasem pisi la a yembrã sẽn looga wãmbi la sẽn na yɩ tɩ mam tõog n bãnge rẽ yĩnga neb kẽer maana boolb sẽn boond tɩ appel la na n kẽng ne buudã taoor bɩ b maana wãna mam yik n dɩka n bãnga n na n seng baala n na n bool avoka rãmba paam bãng yellã võore la rẽ fãa pa sakem ye tɩ m le zẽk m noor zaame n na n kẽng sodaasã buudã zĩigẽ sodaasã sẽn rɩ buudbã zakẽ mam me kẽng n tɩ bãng yɛla fãa zaame n yei wãmbi m kẽnga beese tɩ paam vẽenem n paama koeese la sã yaa ne vẽenemã pʋgẽ neb sẽn data yib la b ra zoe n base neb sẽn data wãn la b zoe n bas pʋgẽ beene dẽ neb la nins b sẽn da basa sẽn yãka toogo n paas ne neb la ninsi b sẽn da kõ noor bãngã sẽn yãka toogo neb nins b sẽn balgmã sã n kõ bɛɛs roog sõor tɩ segd zĩnd beene wã bãmb rãmbã maana boole b boond tɩ appel la ra tɩ nebã yopoe yã maana bool n boond tɩ appel. La mam sẽn kẽng sodaasã sẽn rɩ boodbã zĩigẽ tɩ bãngame t'a Gilbert Gengere, a Jean-Pierre Palm, Tibo Wedroogo, Idrissa Saodgo, a na bõn-sõnde Wedroogo, a yambe Élysée Ilbuudo, a Pascal Ninda Tõnde, a fãa maana boolb sẽn boond t'a appel-lã na n kẽng ne bʋʋdã taoore. N yei wãmbi. La Pascal Ninda Tõnde yaa, m na tẽe foto bãng tɩ yaa Gilbert Gengere sofɛɛrã yell la mam sẽn gom ne foo wã. Bãmb yaa yʋʋmã tãab bãens roogo la b sẽn dɩk n kõ bãmb wotoone wã. Dẽnd mam miime tɩ yaa n pa gũuse sẽn maan boolb sẽn boond t'a appel la sõor pa na n wa yɩ wotone ye. Bala mam togsa fo tɩ kẽerb basb lame, kẽerb kõb la noor bãng b sẽn boond tɩ sirsi wã. M pa tẽed bãmb dãmbã na n lebg n waame wa maan bool ye. La nananda, nin-bãmbã rãmbã maana boole n na n yɩ tɩ b tõog n lebga bʋʋdã pʋgã. Wãmbi, yaa wotone. Ned fãa miime yɛla sẽn yaa to-to ningẽ. Yaa rɩ tɩ mam dat kaane n wilg yaa, tɩ mam tɩ wʋm tɩ nin-bãmbã rãmbã kosame n dat n maan bool n kẽng taoorã yaa, mam soka be n na n kell n gese. La a Blaise Compaoré nengẽ n paas ne a Yasɛn Kafan nengẽ, bãmb yẽ nengẽ yetame tɩ wãna. N yee, yaa tɩ zĩ-kãngã, bãmb sẽn yãk b toogo, neb a taabã fãa la sẽn zĩnd bʋʋdã taoore tɩ b balga bõmb wã. Dẽ neb nins sẽn zĩnd b beene tɩ b balga bõmb wã, yaa bãmb dãmb n paam sor n me a maan boola n boond tɩ appel. La b sẽn bʋ bʋʋdã tɩ b rãmb ka be yɩɩrẽ. Bãmb rãmbã n boond tɩ par contumace bʋʋdã pʋgẽ wã, tɩ b ra ka be beene wã, bãmb dãmbã pa b tar sore togd n maan boole bʋʋdã pʋgẽ wakat kãngã pʋgẽ wã ye. Yaa b sẽn na n wa maan koɛɛg tɩ tab masã, tɩ vẽeneg tɩ maan sebr tɩ yaa vẽeneg tɩ b yãnde, yaa beene pʋgẽ la b rãmbã tẽ masã n wa yet tɩ bãmb pa sake ne yel-kãngã ye. Dẽn yaa woto yaa wãmbi tɩ mam na n pʋgd n na n gese n na n yɛɛs soaba. Wãmbi, rẽ yĩng yaa, b sẽn boond Burkina Faso tɩ Burkin dãmb zamaana yaa. Mam sokda m meng n gese rẽ yĩngã yʋʋrã keta kaan n sɩda. Mam pa tagsde tɩ yʋ-kãngã ket n tõe n dɩk n kola ne tɩ zamaana ye. Bala tõnd sã n na n ges bee ne a noor fãa neb kẽer tʋʋma, tõnd wilgdame tɩ pa wotone ye. Bala neb kẽer n yãk yam n dat n dɩ tɩ b tʋʋlg pa yi, n dat n tũ rõd koɛɛg n tõog n paam ligdi tɩ b tʋʋlg pa yi. ASLC me sẽn maanda tʋʋmdã yaa kaset tɩ d yãt wotone. La nananda, mam dat n goma ne foo gom-kãngã sẽn tʋlg n yaa vũn-vũn vʋʋsg rasem a yiibã gomde, tɩ gomdã piig n ke zĩigã zãnga tɩ d nee wã. A sibr avril la kiiga rasem piig la a yooba yaa, yaa neb sẽn yaa yel-gãn dãmb sẽn ta bãmb b yopoe. La bãmb sʋkame na n tog fo, gendarme yaa yemb tɩ doan dãmb yaa yoobe. Tall b lame n kẽng bãensã roogẽ b sẽn boond tɩ mako. Wãmbi, nin-bãmbã rãmba sẽn yaa neb sẽn da be tʋʋmdã pʋgã, d leb n yãam tɩ neb a taab me b le kelga bãmba, la kelg bãmba me yaa neba sẽn yaa yõ-kogendba, n yaa neb sẽn be b ra na zĩnd zĩig n get tɩ la loa tõog n paama tʋʋmde la b sẽn kelgd woto wã. Yaa fãa yaa n kɛɛd ne essence rag n koos tɩ pa tũsa tɩ b ra yõg ne poorẽ wã tɩ loogã, yaa tʋʋm kãng n kell n tong n kẽng taoore tɩ b na n kelgd nin-bãmbã. Yaa rẽ tɩ d yãame gendarme dãmbã b kelga yellã pʋgẽ, douanier rãmbã b kelgame, policier rãmbã b kelgame, n leb n paas ne eaux et forêt rãmba, b kelga bãmb fãa yel-kãngã pʋgã. La b n kelg b rãmbã pʋgẽ me poore, la b yãk neb kẽer n tɩ ninge bãensã roogẽ wã. Wãmbi, dẽnd mam sã n getẽ, yõ tʋg n tõnga ne neb 63 bood sẽn da zoe looge, sẽn kɛɛd ne essence a koos tɩ pa tũsa yaa wɛɛngẽ, mam sẽn da zoe n tog fo tɩ f loogã. Bʋʋdã me la sẽn bʋ septembre kiiga 2021 wã, tɩ sẽn rɩ bʋʋdbã pʋgẽ, b ra wa kao n tol n dɩk bãens roog n kõ neba, la b yet tɩ b na n taab n yɔ ligdi sẽn ta milliara wɛ wã. Dẽn tõnd sã n na n tẽ sẽn rɩ wã, sẽn rɩ wã sẽn ges n sɩbg bãmb rãmbã loogr poore, b gesame tɩ yɛllã ket n bee taoore, rẽ n kɩt tɩ b kell n tong masã n na n paame nin-bãmbã rãmbã n kelge. Dẽn nan tɩ d wa kẽng taoor ne kibɛ wã, d na n sõnga neb tɩ b koos b teedo tɩ d wa kẽng taoore. Je suis venu vous présenter les prix que nous confectionnons. Comme chez vous, à Abdul Service International, vous faites beaucoup de cités, beaucoup de maisons. Je me suis dit qu'on peut faire de bonnes affaires ensemble, quoi. Vous utilisez combien de tonnes de ciment par jour? Ah, s'il y a l'argent là, on peut aller jusqu'à 3 tonnes de ciment par jour. Même la nuit, nous travaillons. Vous voyez notre usine qui est là, là. Oui. Nous utilisons au minimum 10 tonnes de ciment par jour. Ah bah? Oui. Et puis, Abdul Service International ne travaille plus avec ces briques-là. Madame, donc vous ne faites pas confiance en nos briques là. Ce sont eux qui les ont confectionnées. Mais on va voir. Hey. Oh. Non, vous savez, madame, Non, ça va, ça va. Dites-leur de tester nos briques. Et cassez tout. Bon, ça va, on y va. Ah non, c'est pas fini. Regardez là-haut. Ah, démarre. Abdoul Service International vous propose des logements de diverses en ligne réalisés par une équipe de professionnels avec des matériaux de haute qualité. Devenez propriétaire d'une maison grâce à Abdoul Service International, élu meilleur promoteur immobilier de la sous-région. Acha! Acha! Ma! Fay yalam la. Ndik man so fane lo kom ti bore. Mama safan kala ka boro doy. Yo ka bore ya kula. Ha? Aisha be bu. Ya ton balanda pami tenga fa ya Aisha. Ya san fan fugda la pa borde. Yak so ba wa fa fa. Barka. Sanfan Aisha, si de yilgem sanfande. Société Moon, Moon Société Immobilière au Burkina Faso. Nous sommes présents à Samba, Komsilga, Koubri, Kambouessé, Bobo, Manga, Bindé, Kaya et bientôt dans d'autres localités. Pour vos besoins en logement sécurisé, être chez vous, Moon est la solution. Société immobilière Moon, agréée au Burkina Faso. Située à Ouagadougou derrière Coris Bank CIAO. Téléphone plus 226 25 37 05 08. Mobile plus 226 78 81 83 23 76 51 03 43. Numéro technicien 78 81 09 25. Email moon.imo@yahoo.com. Moon, la solution immobilière. Pareil pour moi. Pour moi, seulement de l'eau. J'ai déjà mon thé cool. Wow. Vraiment, avec le thé cool, tout le monde est cool. Pour avoir une journée cool, buvons tous le thé cool. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Sinon... Patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Il protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, pour mon habit. Madame, voilà votre linge. Mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes en bongo. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Tombé à pic. Ah bon. Ah d'accord. Servez-vous. Non, nous venons vraiment de manger des spaghettis. Mon frère, il faut essayer. Ah oui? Essaye. Les spaghettis n'ont pas le même goût. Ah mais comme vous insistez. Madame, oui. Ça c'est quel spaghetti ça? C'est le spaghetti Stella. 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 Attends. Pardon, faut qu'il y a l'enfant. Les pâtes Estella sont disponibles en spaghettis de 250 grammes et 200 grammes et en coquillettes de 200 grammes disponibles partout au Burkina. Estella, l'étoile des pâtes. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Dẽnda pa sek taal kẽngã taoor n wilg tɩ b sẽn paam neb sẽn yaa yel-gãndãmb n yõg yellã pʋgẽ wã yaa tɩ neb nins b sẽn yõg n tog n pag bẽnsã roogẽ wã neb kẽer sakame n na n togs yɛl sɩda neb nins sẽn maand vɩɩsgã bõn-tã n ket dãmbã ad goamã pʋgẽ kẽer meng wilgame ligdã bãmb sẽn toole tɩ kẽng n tog n kõ neb kẽere sẽn yaa tẽn-gãan bãan-dãmba na yɩl n paam n loogd ne sãasã n yei wambi la nan tɩ b yõg neb kẽerã n tɩ page b reng n zĩndg-b lame nananda n boon tɩ garde vue la b zĩndg b wotone wã woglga bilf tɩ b na n yaool n maan b enquête rã n pisi la nu la b rɩk yã n tʋm tʋʋmdã yaool na n tar nin-bãmb rãmb n kẽng bẽes roogẽ wotone la tõnd sẽn mi bala mam wʋma koɛɛga tɩ koɛɛgã mam sẽn wʋma b yeelame tɩ zĩm-bɛd la b na na n yõg tʋʋmdã pʋgẽ n paase tɩ bala b mikame tɩ neb kẽere kẽesa b toobe neb kẽer me ka zãn ne kẽesem toogã yɛllã pʋga kẽer pa zãn ne tʋʋmdã ye tɩ trésor public yaool n konga milliard dãmb ka tɛka tʋʋm kãngã yellã pʋga wambi la sẽn wa n tɩ yaa yella yaa tɩ goamã fãa sẽn wa n tɩ tara n sãasa kẽere tãnsem n soosã ra paamda rẽndã ningd b mõntɛ wã n zaood n gilgde dẽnd yaa wotone tɩ tõnd yẽ tɩ b goamda yaa rẽ essence bãmba la b ra paamd ningd b réservoir dãmbã tɩ pitẽ a tɩ b zomd b mõntɛ wã masã n kẽnd n gilgd wotone tɩ b yaool yaa neb sẽn nong n wat ne zu-lees n kõ tẽ tõnd sodaasã la d yõ-kogendbã zabrã yãoog n wotone dẽnd yaa rẽn kɩt tɩ mam sã n zĩig yaa mam sokdame n get burkĩndãmb zamaana sã wã mikame tɩ neb kẽer sãn dat n wɩng b kafe tɩ wɩnge b saka b rɩk burkĩna wã meng n yõgeneg t'a wɩ tɩ kafe wã wɩng yaa yõ lebga sũ-sãanga ne maam yaa wotone wambi bɩ d kẽng taoore tɩ rasmã noorã b gomda ne tõnd tɩ chauffeur dãmbã yib la parenty rãmbã yiibu n da kẽ mobil n boond tɩ camion citerne dãmb ne essence n merem woto tɩ pa tar b kibare ka yaa ne doori sor n yee wambi b yeelame tɩ b yi waoogdã kaane na n kẽng sayɛl la soolem yaa essence la b ra segd n tɩ sike mobil la yembrã yaa litre 35 mobil la yembrã yaa litre 34 la mam sã n zĩm sokda m meng n get n yaa doori sorã sẽn lebg to-to la ninga tɩ nebã fãa mi tɩ tãnsoab n soodsa tʋmda tʋʋmã beene wã maana wãna tɩ mobil n bãmb wa rig sor zĩ-kãngã wotone yaa tɩ tõnd sã n na n getẽ neb kẽer yẽ tõnd miime tɩ sã n wɩng zĩigẽ sõmba me tɩ b tʋg n tall wala rɩɩb n kẽng be sõmbame tɩ b tar teeda taab n tõe n nas nin-buiidã n kẽngẽ la rĩnga d pa na n tags tɩ sã wa yaa wotone yaa bɩ toog n seglg raar tɩ tẽn-gãan baana rãmb tõe n yãage wala mobil n bãmba tɩ b tall teedã n kẽnge d pa tagsd dẽndã n tɩ yel sɩda mam yẽ tagsdame tɩ d segd n maana wotone la mam sã n le zĩ n yaa m sokda m meng n getẽ tõnd Burkina Faso wã n yaa tẽng wotone tɩ yaa tõnd n bool tɩ wa tẽng wotone wã rĩnga kãgr bee sẽn tõe n lil sɩtɛgn dãmbã yiibu sẽn sɩnga tɛk n tãag woto tɩ pa tol me sẽn lʋɩ tɩ yɛlla yaa wotone sɩda gomdã sã n gomda yaa wa tõnd be Afghanistan tãmsẽ wã pari bɩ Tora Bora tãmsẽ wã ade sɩda mam pa tar yella võore la m yẽ tagsdame tɩ yella sẽn wa n maan n doglga tɛka tɩ selg sãn da yik n na n gilg wa zĩigã pʋgẽ wotone tõnd tagsdame tɩ b tõe n bãngame mobil n bãmba sẽn lʋɩ zĩig la ninga d sã n na n gese rũndã rũnnã yɛla yaa woto tɩ segd n bao tɩɩm n paase tɩ yaa sõma n ye wambi ad faras zogna ninga b sẽn boond tɩ Canard enchaîné wã yaa zognal sɩɩt rasmã yopoe n maan ra kɩɩre zognal kãngã sebrã pʋgẽ sẽn yi wã a yeelame tɩ Wagner ra mercenaire dãmba la bãmb yẽ Burkina Faso kaane la yaa faras rãmba n loog n tɩ yiis koɛɛgã wotone dẽnd faras rãmba tʋʋm no-kãseng nins sẽn geta sodaara tʋʋmdã yelle yeelame tɩ Wagner rãmba tɩ yaa tɩ b yãka neb tãnsoab n soodsã sʋka tɩ b yaa neba sẽn na n koglg sãnemã zĩisi sãnem zĩis Wagner rãmb sẽn segende beeg n na n wa maan b tʋʋmde zĩiga gomda goma woto la tɩ yaa France la yiyã leb n yaa bãmb zognal me b sẽn boond tɩ Canard enchaîné bãmb n yiis kibara wotone a yii arba avril kiir sẽn 13 la b sẽn yiisi kibarã aya tɩ mam sokd m meng n na n ges sã n yaa sɩd la zognala rãmb sẽn goma yaa Wagner rãmb tõeme wa kẽka n maan tʋʋm kãngã tɩ tõnd tẽngã taoor dãmba pa mi tɩ yiri mam sokd m meng woto mam pa tẽeg tɩ b tõe n wa kẽeka tɩ ka Burkina rãmb n kõ kibarã tɩ wa loog n tɩ yaa faras la b kõt kibarã yel-kãngã zugu n le paasdme mam le sokda m meng n na n gese Burkina rãmb dat n kẽnga Mali lekollẽ wã tog n karem ne lekol kãng pʋg bɩ dẽn dat n yet tɩ zĩ-kãngã koɛɛ-koɛɛga sokda m meng n dat n gese Burkina rãmb dat n wẽnemda b neng n paame sã n yaa ne Risi tʋʋm no-kãngã tɩ b sõng b n zab ne tãnsoab n soodsã bɩ sokda woto zĩ-kãngã la mam mi bũmb ning bala yaa tɩ Wagner rãmba. Sɛbd ninga b sẽn boond tɩ Canard enchaîné n yit faransã bãmb goma a yeel woto tɩ m na n pʋgd n gɛtẽ n yee wãmbi ad n zems yʋʋmã n sẽn looge b tuka sore n na n tõog n ning sã n yaa ne bug-wĩyã tɩ tõog n na n yika n kẽng Bobo-Dioulasso la sã n yaa ne sora yaa sor ninga b sẽn boonde tɩ route nationale waga ne Bobo sʋkã la b ning yã la yaa gong n pʋg rogs roogã sẽn be secteur 7 yaa be la b tu boka woto ne n buse sã n yaa ne filsã woto n na n tall n kẽnge na yɩl n tɩ tʋʋmã fãa kẽngd wala sẽn segdem n yee wãmbi kʋʋrã tõe n paam n pɩɩge tõog n kẽne zĩ-kãngã la tʋʋmdã wakatã nebã wẽ nug paka pẽga tʋʋmdã yetɩ yaa sõmbo tɩ zemsem la yaa rũndã wã yaa a rat n lebga yam yoaag n bɩ a pʋgẽ bala zĩig la ning bãmb sẽn tuur n loog n bʋ fil sã n sãag n kẽngã rũndã b mikame tɩ gʋdrõ wã b sẽn ning n loogã gʋdrõ wã sã n tar n wã tɩ n sigame yaa bõama wotone tɩ kẽna yaa toogo ne neba zĩig kẽer menga tolgd n tɩ wũuga bog-bedre tɩ bog-bedrã nebã pa tare b sẽn na n yɛla soabe aya mam kotame tɩ b pĩnd n yik n ges yɛl-kãngã yel yaa ãn pa rẽ neb kẽere n na n wa lʋɩ n koab yẽna zĩ bãmba yei wãmbi bɩ d kẽng taoore tɩ wilg tɩ bil baalgo nebã na n sega taab n kɩdem sibra avril la kiiga ra sẽn pisi la a tãabo buudã neb na seg taaba zo-rãmb na wa b tɛɛndb na wa b yãagdb na a zĩnda tʋʋmdã pʋgẽ t'a yaa bõe n maane yaa re tɩ m wilgd fo tɩ balem naabã tãngã do na n maana basga la basga na n yɩ sibra avril kiiga ra sẽn pisi la a tãabo a yam kos la kibarã tɩ n dɩka weefẽ wã tɩ tũ taaba kẽng n tog n pʋʋs naaba ne taabo dẽnd yaa pa sek taale n gʋlsa saam-biigã wãmbi sebrã tɩ boond tɩ lettre pour layo wã la wotone sebrã yɩ koɛɛ-koɛɛ rũndã woto tɩ d kẽ be n dɩk n taasd yãmbã la d na n wilgame tɩ mooneg koeesa loogr poore Alphonse Ouedraogo na n wa paam yãmba tɩ la lettre du Faso segl kibar beene n kẽed ne pa wʋm taab zĩig poorẽ wã yaa woto yaa wɩ tẽngã la d na tall taab n kẽng tɩ mikame tɩ yella kẽnga bood zĩigẽ la nin-bʋɩda no-rɛɛs moon tɩ procureur a koosame tɩ b bãng bala tɩ Imorex tʋʋm noora sebr ninga sẽn zãag tɩ boond tɩ titre foncier wã sãmbs bɩ zugu rẽnda b pa tar bʋʋm bʋʋda na n ka wame wã kiuura n piiga sẽn watã la d na n wa tɩ lika pʋgẽ n dɩk bũmb ninga n zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ taase. Yaa woto ned ka la bilfu b na wa n kɛ la lettre du Faso koeesã pʋgẽ tɩ b taas tõnd vẽenem zĩ-kãngã dẽnd sẽn wat na n pʋʋs taab d na n pʋʋsa tɩ saamba ka na zoe kelbo ne tʋʋm toog barka kell n modgame n tool tõnd koeese n wilg tɩ rizum piila a yoob soab la tõnd be yaa yʋʋmdã pʋgẽ yaa raar koabg la piila a yiib soaba la rũndã yaa wotone tɩ d pʋʋsd bark wʋsgo ne tʋʋm neere pʋʋsd kelb rãmba ne neb nins fãa kelgd b tõndo sũurã yaa noogo n yee yaa woto tẽngã metb b modg tɩ tãn-koɛɛm paam tɩ tãn paame tɩ me ba yaa taasg Alagi Amir Karo rãmbã d mim tɩ no-loeera wotone b sõngda neba b zoe n maana kũune b tẽn doagd wã zõngo d yãame sõnga zoɛtbã moon tɩ place rãmbã nebã taab me sõngdame Abdou Service International dãmba d yãtame tɩ tʋʋmda sõma dẽna ra sẽn pɩoogã wotone wã yaa ned kam fãa sɩd yodga sũur n maan fo me sẽn tõe dẽnd yaa tẽngã metb yella tɩ gomd toone yaa sõma wʋsg bɩ modg tɩ b na taab n manege tɩ yaa maneg yaa sõma ned fãa gilli tɩ d pʋʋsd kũunã koat b barka maan ne dãmbã bark wʋsgo nidg pãng rãmbã barka tɩ d sũurã yaa noogo dẽn nem saam-biisi saba n kelgdba yãmb paals radio kelgdba télévision gɛtbã a tẽne wã sẽn watã kom-sõma wã baaba Monsieur Berry Yakuba Jacob na paama Alphonse Ouedraogo yisa mermo sãnfo tɩ sõsga ket n kẽngdẽ sã n yaa ne mam pʋʋsɩ la bark wʋsgo n pa zã kɛɛk bɩ ra wa koe n pa zã kɛɛkã wa fãa nebã taabã waoongã ye yaa wotone n pa zã kɛɛk bɩ ra wa ye yaa woto yaa woto rẽnd d na n kee moonã koees pʋgẽ radio wã tɩ n ket n kɩ be nins d na zoe n togs wa d na n lebg n wa zugu yaa woto.